Hello guys, jutuna phung kam hana talbono jutalam chogu no bai tampai khage kamno na ngai tini ngai to biskot chu chaja nai ngai chung ama bai ngai holume ani taklai bunya holu khata amano lengjak rok ni sangke chung muta chu holume ya anjeri yang o chung sang khopai tana ya bono ngai holu khata angge tayang mai mi chungu jongu chungke biskot chu kisa dai tin chongcha to sabsai buin chele sikang bosar patin hai salta salin sikang chung sabsai biskot chu yang pachingke biskot chu bai chana hina ana rokjak oro hingke 2 kg ni beshi nonga do a gabono hingke 150 ta bai ma kisa kombai makata mala a kabangma tabungke watini tuitor bai man a brung brung to hende ba amjari a saram pai sinang khang gonta kaisan parak tengano saramna kelye te ba amjari yang pachingke saram pai kanai tui pai ne a baji khaina kana yango hingke biskot chu rogoi dong do bono rokpai hingke songnai sariko songnai ta hingke tak pungai hingke chuta arong no rogoya kanai tonai ta gabno hingke sarini video do tamala ano hingke chung rogoi tongha rogoine bono tak busu sailai tong tama bai busu saine hingke to chapra hingke mo mar khesi pasi nai haisi gobo moi mosla bu jugal paijak te aborok no ang tei tisana manchi yang samung paili angoi tai tisai mas malia asuke bijing to hangke tai pura kaham full video khaisi malia ano busu saipenya bui ero hingke biskot chu songna se bhaja do hingke abo hingke ang uma sange ama songnai pungke ba ama songoi tong ta hingke abo hingke ang sa kollam bangma phainase ama kisa kolika dingke kollam bangi phema biskot chu hingke taklai kisa saji mogol penje hingke komke mogol penje do hingke abo to si mosla bai abai ruma bai wacha koira sa thanga hingke ayang phaiching abno kolpai phai ang tebo a sarna phai ta bongke chuno khumui tuir phai mani a bosikari ma hangke no oro a sarna phamasi ya sarna se sukka pala dosana mora sa ano sarna thangui nai amang sida amang ikonai di ya situma khabo hingke a pura saram pai do asi bokrok no khagna hani thamala buroni bokrok ba khagjanai ani ya sai bahanji khagjago mayo kiri manchi jai aro hingke live rok thajak sukangma ko hello guys jutunu phung kam hana talpono joto lamcho no bhai tampai kha khai kam na o ayang phicing na di oba thaji tola hingke chung an mamani school o thana nai tong tumamla oro nogo tuman dukjak do thanai chung budbar siri janai ko hingke tui rok komi akhunjari chung thami hingke ruilia hingke tak tini hingke ruire tak baji tong phone 8:30 baji tong tata hindi ani yak ko sai ko nai dinai mai ko phang nai jamai ingko nongno hingke ang dak phunai ja chung watui o hingke e sukjaran bara chung yang phaiching tei phaisi male dapra watui tuitor pe deba i lama hingke pura lompai jak afrang nongno video phunung mani nongno nuskana hingke chungke ko yang tak faste chung ang jeni hoite video khlai aroni hoite no chung yang e yang lama phaiching chung tei parsi ongmia achuke tuitor jak yedeba pro hanyo godona jarai ke tuitor jak yang tei buskang phungnai do norok no yang phaiching ke e yang to chung tei phasi phaimia dino ukunandi o jaga rongke o nog rok pura lompai jak ordek kheta pura kolo ja pura ordek khe lompai jak nukung rok sini nujak to aro hingke aborok pai pai thai inti hingke to tei busi malai mia asuke tuitor jak phuna afro hingke to chung phaimaya ajeb ang je jagan hoite video khlaike a jagan hoite no chung tei phas phaimali asuk jara si tui ni bagui yang tei phas phaimai ka asuk jara no ma phaika ta yang phaiching hingke to phaiklai tei busi tui kotor nukhamu faste jefra tui kisa tuitor phra phaiklai to nukhamu hingke ang afro kai phaijiya nongni borok rok bujoton phaipai jak hingke tei yang bwskang hingke teibo lama tong do watui phai ke lama bai paijak afro hingke o jaga rogo rungbai se malai rungbai achuke lama bujak ang hingke to phaijiya haipano nong borok rok phai hingke phaine video rok khaijalangjak yang phaiching ke inog yang lomjak yang phaiching yang nog kaisa tong do abo no lomjak
I koi abo kaisa lomjak achu ke tui torjak rafora lama nong no phuno gana tui laiman bangai tamong paikha lama naiji thailik rok tongma paikha maar khe bai paisa faste tui tor phangke oro phaibai thangjak do chui nongni borok rok jotono phaibai thangjak haini kisa jat achuk rasta rok tui nang saya kuta kisa kasa darok afra phaibai gaham khe nukhamu ngala first phaijak lengke nus nukliya ta nana ta yang bwskang phuno gana tamong jak lama eko lama naidi tamong jak hi lama bisu kotorma chia bisi pura bahai ke bai thanga waise maar khechi yang tui gafra maar khe tui bari jak do waise kichapam borok to laime ano rong rok bai kise misalai ta haibano tui spirit no hingke basuk bahai ke rong lai mane oro hingke lama pura bai jak lama kolokma bono sramoi thik ong painani maar ongano lama haipa kono sure kwrui kha gari kotor lai hai pura bai thanai tola phaising ro tui hapai maar ong paijak ase lama no hingke ang je watui phai tui tormani tini si first nugudo gafra hingke to phaige to nukhamu oma lama nugui ma kiri soka maar khechi naidi oro baijak yang bising oro baijak hai si lama baijak ma yang ke tui busukjara kajak nongno phunuk naida ang nongno yang lama kwchalma jora si tui kasajak yang go asukjara geng jora khe tui kajak to garan phainai yang phaising dogana hingke tak maman banda chajanai rok paigara hane bono hingke to tini school o ringai amjari chajanai rok paigara hane hingke lama rogo to usuk video khaimaya ang gari hingke mobile si naimaya bokhora gedingo hingke o school o phai sopaijak gohim borokni school bumung oro hingke phai bono mai rok charui akanoi boni bed rok thik khalaipai joto thik khalaipai akanoi ongkhor phaika ta bisingo hingke to time maya asuk sangmang amjari bisingni phunuk maya hello guys bokhora kiting saka phungo thamai tak no chhope da tak hingke 4ta bai tong tan sikamo lama hingke tai video khaijak liya do hingke ang bazar ni tamo tuk kha tamo subana tam tukha nongno phunuknai bokhora sama jayeng jaha maar khe bokhora saijak mokolo bake awan chai tongo amar hamani tabuk situi pai olo phungai no chainya na ko jatra hingke bo phas chakamra dalok do eba paifrang ka kului nai thama tongma sitam asuk black and white jang khati yang go hingke chakamra dalok hingke jompi jalan paitoma do paifrang se kului chakamra dalok amte bathai koram tongke maar khesi thokdaga abo yang go hingke tai dalok sida dalok engko sundui bai samsutai kahim samsutai bo kechini mama kotani busajor hamando ara school handi usundui busu kobang bo kemia phuna no kol khai sajak usundui kobang mai to ha sanai re nong kyang tui ro phainai sam dek sang ta ha tai butong engko he denta abo usundui bangso kado bag sadalok sida dalok bag obo tam tong khukuluk kapal ongkhodi bag isi nangke khakuluk kara handi dui khan bese 50 টাকা rito man busli karak de noram karang bula kukhingge thaudo kararang ke khuyang ke thoya maya ke ora 3 putola to ga wathi me to pa khadi एक 2 3